Эсангири мишта хиннав аьнна аьлча. Цхьан дийнахьа хьунагӀа ваха бекъайгаш дена. Шийна эггара нийса хеташ бекъайгаш, хержа-хержа хьунагӀа бекъайгаш дена. Уж юха доарда а доардийташ, цунах подвал тохаш лазаш хиннав. Эсангири. Из Эсангири. ТӀаккха хьажа чу ваьнна, дӀа де даьннача хана, цу чу варжа салам денна, ирзаш ба, бух бийцар, бийцад Хьажас. Салам юхадерзадаь ваьлча, Хьажас аьлар йоах цунга: «Фу де воалл, Эсангири?» Шийна ховш яхар. Дала хьажа, иштта хьунагӀа ваха вар со, иштта цхьа нийса дар, сона хоза хеташ, бекъалгаш нийсдаьннадар сона цунах. Цунах ераш иштта доарда а доардийташ, подвал йоацаш дар тхо, подвал тохаш воаллар со, аьнна, аьлар цо. Эсангири подвал тохар-м харцахьа дацар, подвал эшаш, эшаш воалл хьа, аьнна. ТӀаккха Хьажа-Машкаш аьлар цо йоах, цу Эсангири: «ХьунагӀа ваха е бекъайгаш дена, ер доарда а доардийташ вӀаший, оха охташ. Аз унах подвал техача, аьртам мукъа эшалургья са». Эсангири цхьаккха дунен хозал, дунен хозал къонахчо вӀашагӀйолларгьяц. Аьртам мукъа эшаш мара, аьнна. Хьажа-Машкаш аьртам мукъа эшалургйоацаш, фу дешка Ӏадарад подвал. Уж бекъайгаш дӀа а даьнна, цун кулгаш тӀагӀолла хьагӀа, каппара тарра йоле. Цо аьннар хьадергдар саг хиннав, саг хиннав. Иштта саг хиннав. Аьннар вай дергдар. Е цӀагӀа вагӀача хана каст-каста Хьажийна зерате Ӏоводаш хиннав йоах. Е Эсангири. ТӀаккха цӀагӀа ше вахача метташка къаьсташ хӀамаш йоахаш хиннав из, эшача метташка. Маьждиге, дакхараге. ТӀаккха цхьан дийнахьа цо даьккха тай. ХӀанз аьлар: «Ӏочакхдаллалца даха долаш, хоза долаш, Ӏочакхдаллалца сома а доацаш, дитӀа а доацаш, цхьатарра сомал дий, дитӀа сома а доацаш, цхьатарра долаш, Ӏочакхдаьнна тай хиннад са ден». Цо даьккхар. Яла, хоза даьккхар, хоза даьнна тай ма дий ер. Кара дӀаденна хӀама эцаш мичав Хьажа, ший кара хоза даьнна хӀама дӀаэцаш мичав из. Дилла нахьа маьждиг тӀа юхаеш ма вий из. Ше цун зерате Ӏовахача хана, хьай маьждиге наькъа даргда ер, Хьажа, аьнна. Боча ша дилла Ӏоваргдац. Боча ша дилла, из хоза даьккха тай, из лорадаь, Ӏоваха аьлар, Ӏовахача. Лоам денна Ӏа, цу лоамага чӀоагӀа ма бий, цу тӀарикъата нах Ӏаламат. Цигара денна хьа нах болаш, بسم الله الرحمن الرحيم. Цунца тоба лувца бахараш хиннаб аьлар, из дукха везаш цун зерате бахараш хиннаб аьлар, цу дийнахьа цига нийсбаьннаб. Да ма метте цу къамаьл, хӀай? Ма метте алцар, ой, бача. Из хьажа цун? Из хьажа. ХӀа, хьажа вахаш яна. ТӀаккха цига ер дӀачуваьлча, йоккха мажлис хиннай. Салам денна, кхы дӀахо денна, дувцаш шоаш хиннавац, шоаш ший метте мала я хьажа, чехка Ӏохайна. Ер Ӏохайна вагӀача хана, Хьажас царна къамаьлаш хьалдеш, хоза къамаьлаш, уж белха а беш, чӀоагӀа хоза мажлис хиннай из, аьлар. Цига вагӀача укхунна дагадехад аьлар. Делла, аз Хьажа бер тай дӀа мишта лургда хьо аз, укх наха юкъера хьакъоастар гӀулакх хиннача сона хала ма дий, хьакъоастар, это наха юкъера дӀа, цун дезат мичад вай ма. Фу деш ба аз, дӀа мишта лургда хьо аз, аьлар. Цун из уйла еча хана ший къамаьл дӀакхоачашдаь, дохаргдоацаш. Хьажас цига хьадоаладаь кисалаз яхар цун, Мацаг Махьмада дийцар сона. Цхьан дийнахьа иштта Макка даха, Даьла кийчдаьнна, арадаьнна дар вай. Дар вай. Из хиннаяр, арадаьнна. Цу арадаьннача наькъа Даьла гарга веза а волаш, боча а волаш, цхьа жима шийх дохийттар цунна. Даьла гарга веза а волаш, боча а волаш, цхьа жима шийх дохийттар цунна. Цо аьлар шийга: Хьажа-Машкаш, Ӏа пурам лоре, Дала вӀаштӀехьдаргболаш бола низ бий. Хьанех хьашт дацар, иштта бочача наькъа араваьнна ва ше Макка, Даьла. Эшацар хьашт дацар, мета хьовсар, аьлар ше. Хьажа-Машкаш къематдийнахьа Дала хаттар иштта доккха долаш. Даже бехк деций. ЧӀоагӀа ловш дар со, сайна ховш яр. Тайпа бац, сай чӀоагӀа ловш дар. ДӀахьалваьнна. Аьлар ше. ХьавӀа хьалваьнна, СултӀан лаьтта ваьнна, лаьттара лаьтта ваьнна, лаьттара лаьтта ваьнна, ворхӀе лаьтта дӀакӀалваьнна. ВорхӀе лаьтта дӀакӀалваьннача, ворхӀе лаьтта хьалкхоалаш латташ, Даьла цхьа устар. Аьлар, хьажа. Цу устара лерга чу ухар, цу лерга чу дӀакъайла, дӀалечкъар. Укхаза лечкъаш, хьажа кӀоаргагӀа бац. ТӀаккха вайна Дала лачкъа моттиг хьалъеннар. ТӀехьа даха-даха ворхӀе лаьтта дӀакӀалваьнна, цу устара хьалъэшта метта. Хьанех цхьан даь гота хул шераш йоалаеш. Гота халон кӀаьдденча хана шераш дӀа а хийце, доажа де юха, хий мел де юха, дӀадож цо ший гота бӀаьсте. ДӀагоша, ший уст хьабоалача хана лаьтта хьаэца хьабоалаш цо. Цу лерга чу вайна хьаараваьнна. Цига велар Жим шайх хьаараваьлар, хьажа-мажа дича, са къайле хайна ма ваьлар, яхар, хьа цхьа дӀахьалваьнна. СултӀан. Вай сигалаш, сигала доалаш, сигалаш, сигала доалаш, ялх йоаш сигален наӀараш тӀа даха-даха эттар аьлар Хьажа. Ялх йоаш сигалений наӀараш ларъеш латташ, Даьла цӀена малейкаш дар, хахой долаш. Хахой долаш, наӀараш ларъеш латташ, цу малейкаша шоашта ца хайташ, цигара тӀадаьлар вай, цу наӀарах тӀехьадаьлар вай. ТӀаккха цул тӀехьагӀа ворхӀе лаьтта цу керта бӀаргаш дӀа а дувцаш, дег бӀаргаш хьадийлар цо. Лаьттара лаьтта, лаьттара лаьтта воаллаш, ворхӀе лаьтта ӀокӀалваллалца, цецаш лайса жур санна, ворхӀе лаьтта лайса чакхбаьлар цун ши бӀарг, дег ши бӀарг. Цигара вай хьакхоачаденнад цун. Сигала хӀаваэ хьалмехкар аьнна, тӀаккха сигала хӀаваэ хьалваьлар, хьалваьнначул тӀехьагӀа. Сигалаш сигала воаллаш, сигалаш сигала воаллаш, ший корта воаллаш. Сигалаш сигала воаллаш, ялх йоаш сигалений наӀара тӀа, наӀараш ларъеш латташ лелаш малейкашта хьалхашка вай хьаэттар. Кхы дӀахо вала. ТӀаккха цига аьлар цо цу малейкашта: «Саг тӀехьаваьлар укхаза». Ялх йоаш сигалений наӀара яха. Саг тӀехьаваьлар укхаза. Тха са кхувш, тхона ховш вагӀанзар, аьлар малейкаша. ХӀана аьлча, царна ховш вай Дала далийтар дацар цига тӀехьа. Малейкаша харц деш йиш мичад, аьлар цо. Харц деш аьлар йиш мичад. ВагӀанзар, аьлар цар, царна ховш вай Дала далийтар дац. Цига хьадоаладир цо из йоах. Дунен чу адамо кара кховдадаь хӀама дий, совгӀат лаьрхӀа дале, далара лаьрхӀа дале, дунен чу адамо цкъа кара кховдадаь хӀама. Цкъа из хьаийца саг, адамаша кара кховдадаь хӀама дунен чу. Цкъа из хьаийца волаш вола саг. Цу хахой, из ялх йоаш сигалений наӀараш ларъеш латташ хахошта, цо ховш цига вола тӀехьаваьлар. Я, сама иш. ХӀа, аз леладер фуд, бочаш тайпа вена. Да, да, да. Сидо да вай, нача. Зелал, шоай мал, хьан мал. ЧӀурам даккхор, чӀурам бохуш, зел. Юсуп пайхамар, дукха чӀоагӀа гӀулакхе сакъа хьай вовшах дӀасакъастар-кх ахь. И кул Ӏомаде болаш ала, тӀаккха шун луъург ду. Хьасина э йойтуш, тӀаккха хьалхара а волуш. Дика а олу виц ца луш. Виц ца луш. Хьалха ма аллара дика.